Jaak sundis mind siin joonistama, kuna see kivi on nii kuramuse raske. Et tavaliselt ma ikkagi nuian ta käest väiksema kivi endale stuudiosse, kus ma saan tekitada oma mõnusa atmosfääri, oma pesa, täpselt tean, kuidas ma panen temperatuuri, kuidas ma pausitan, kuidas ma söön, mis iganes. Siin ma pidin paratamatult leppima kõikide nende oludega, mis mulle siit pakuti. See oli väga raske minu sisemisele vabadusele, et siis ma pidin rakendama neid meetodeid, mis ma kooli ajal või ülikooli ajal, et ma lihtsalt isoleerin ennast kõrvaklappidega sellest ruumist ja üritan siis nagu ära unustada, kus ma olen, et ma saaksin nagu rahulikult keskenduda. Et ühelt poolt see võib tunduda võib-olla selline keeruline või aeganõudev protsess. Mina jälle olen seda tunnetanud, et selline ülim lihtsus ja minimalism on muidugi veel äärmiselt keerulisem, et tegelikult kuhugi maani sa saad oma sellise realismi ikkagi ära õppida. Ma olen seda meelt, et isegi inimest tänavalt, et kuhugi maani sa saad ta nagu õpetada ära, et selles mõttes ma ei arva, et see midagi sellest väga eriskummalist või keerulist oleks. Aga tal on mingisugune teine esteetika või teine selline võlu, et seda ongi nagu keeruline edasi anda, et sa pead vist selle sees olema pikalt, siis sa saad sellest esteetikast ja sellest mõnust aru, et sa üritad. See ei ole kunagi ju realistlik, mis tuleb välja. Ükskõik, kui täpselt sa üritad joonistada, kui täpselt sa üritad maalida. Sinna jääb see inimese viga sisse, mida ma ise kaifin tegelikult, et võib-olla need, kes ei ole nii ninapidi sees, nendele tundub see väga täpne, et oi, nagu foto. Aga mina jälle kaifin seda, et ma ei suuda lihtsalt, ma ei ole masin, et ma ei suuda teha fotokoopiat ja see ongi see nagu mõnu selle asja juures, et ma üritan, annan maksimumi, aga sinna jäävad need vead sisse ja see on nagu nii lahe tegelikult. Aga ju see on, ma ei tea, natuuri osa. Ma olen seda võrrelnud sellise meditatsiooniga võib-olla, kuigi ma ei ole mitte kunagi mediteerinud ja ma arvan, et ma ei saaks sellega kohe kindlasti hakkama ka, et teine, millega võrrelda võiks, on sadomasohism võib-olla. Et see nõuab seda, et sa hoiad kohati hästi pikalt hinge kinni ja siis jälle vahepeal hingad ja siis jälle hoiad hinge kinni, et hästi täpselt teha, et käsi ei väriseks ja et selline ja veel kõige mõnusam mõnes mõttes, närvesöövalt mõnusam olnud see, et kui sa teed ühte tööd hästi palju järjest, et sa saad ühe töö valmis ja alustad seda sama tööd jälle nullist ja teed jälle seda, siis sa teed jälle seda ja sa teed seda niimoodi 6 aega järjest.